Fylgi stjórnmálaflokkan er á talsverðri hreyfingu samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Samfylkingin og Framsókn hafa tapað fylgi en Viðreisn og Flokkur fólksins bæta við sig. Mið- og vinstri flokkarnir í Frakklandi ætla að taka höndum saman til að koma í veg fyrir að þjóðfylkingin, harðlínuflokkur Marine Le Pen, fái hreinan meirihluta á þingi. Búist er við að seinni umferð kosninganna verði spennuþungin. Maður sem flýr heimili sitt í annað sinn vegna jarðhræringa segir að áfallið eigi líklega eftir að koma fram, þótt eitthvað bresti annað slagið. Fréttir af endurteknu landrisi venjist ekki. Nýr biskup Íslands kom til starfa í dag. Það er svo margt sem er langar að gera, segir hún, en ætlar þó að gæta þess líka að hlaða batteríin í sumar og mælir með að fólk njóti þess að vera til. Tíkin Ariel fættist með 6 lappir og var skilin eftir á bílastæði þegar hún var hvolpur. Ariel hefur nú eignast nýtt líf þökk sé góðhjörtuðum hundavinum. Gott kvöld. Nokkra sveiflur mælast á fylgi stjórnmálaflokka samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Viðreisn og Flokkur fólksins á uppleið en Samfylkingin og Framsókn missa fylgi. Samfylkingin mælist þó enn stærst. Samfylkingin mælist með 27% af fylgi, 3% minna fylgin í síðustu könnun. Það minnsta fylgi sem flokkurinn hefur mælst með síðan í mars 2023. Sjálfstæðisflokkurinn bætir aðeins við sig og mælist með 18,5%, en miðflokkurinn bætir við sig heilu prósentustigi og komin í 14,5%. Viðreisn og Flokkur fólksins bæta við sig næstum 2% hvort. Viðreisn mælist nú með 9,4% en Flokkur fólksins 7,7%. Píratar standa í stað í 9%. Tæp 7% kisu Framsóknarflokkinn sem hefur ekki mælst með minna fylgi síðan í september 2018. Vinstri græn næðu ekki manni á þing ef kosið þið í dag, en hafa þó bætt við sig frá síðustu könnun og mælast í 4%. Það hálfu prósentustigi lægra en sósialistaflokkurinn. Nánar má lesa könnunina á rúf.is. Eva H. Önnudóttir stjórnmálafræðingur, velkomin. Hvað lest þú út úr þessari könnun? Eitt af þeir sem að ég lesi úr er náttúrulega bara það rosalega mikið hreyfing á stuðningi við flokkana. Það má eiginlega segja að það sem kannski stendur upp úr er fylgi Pírata sem bara nokkurn veginn eins og var síðast og eins og var í kosningunum en hjá öllum hinum flokkanum hefum við að sjá miklu stærri sveiflur. Akkurat. Samfylkingin tapar 3%. Er það einhver birtingamynd þessara gagnrýni sem hefur verið að koma fram á útlendingamálin hjá þeim? Það er erfitt að segja. Það gæti náttúrulega verið það. Þetta gæti líka verið eitthvað sveifla eins og hún er náttúrulega verið að mælast ansi hátt og núna í þessari könnun að fara aðeins niður þannig að maður veit svo sem ekki hvort það eitthvað eitt en maður veit bara að það er þessi hreyfing á fylginu og fer fylgi alltaf eitthvað en svo líka annað sem er kannski mikilvægt að hafa í huga er að þessar fylgiskannanir eða skoðanakannanir á miðju kjörtímabili hafa lítið fórspárgildi síðan fyrir úrslit kosninga því svo leið og kosningabaráttan að fara í gang að þá fer maður að sjá fylgi svona falla í þessi trend sem að verða síðan úrslit kosningana. Akkurat. En nú Viðreisn er að bæta við sig, Flokkur fólksins er að bæta við sig og Miðflokkurinn er að bæta við sig. Er þetta eitthvað að endurspegla þessi, já þennan uppgang bara, hvað var að segja, líðhyggju flokkana í Evrópu? Það hvort að akkurat þessi könnun endurspegli það eða ekki er kannski svona myndi vilja setja það eins til hliðar en við auðvitað munum sérst, bara með aukinu umræðu innflytjendur, fjölgun innflytjenda þá þetta stöndum við frammi fyrir sömu sérst, umræðu eins og í öðrum löndum þar sem að þjóðnispopulistar hafa verið að fá auki fylgi. Þannig að það mun alltaf eins gerast hér eins og annars það. Þannig að hvort að það endurspeglist í fylgi miðflokksins, já, það gæti gert að hluta. En aðalpunkturinn er kannski að þessi umræði er alveg komin til að vera og flokkar sem að kannski eru með umræðu að það þurfa að herða kannski hérna, hvað sem að vera með herðari aðgerð varðandi innflytjendur, gæti mögulega að fara að fá auki fylgi. Takk fyrir komin og hingað í myndir, Eva H. Önnudóttir. Takk. Og við ætlum að halda okkur við stjórnmálin því andstæðingar í frönskum stjórnmálin vinna saman að því að halda þjóðfylkingunni, harðlínuflokki Marine Le Pen, frá völdum. Það er útlit fyrir spennuþrungin kjördag og sunnudag og flokkur Frakklandsforseta gæti tapað meir en 100 þingsætum.
So, centrist President Emmanuel Macron will stay president for the next 3 years, but he will be very weakened, both domestically and on the world stage. And his decision to call these snap elections is looking like a massive political miscalculation. Þjóðfylkingin, harðlínuflokkur Marine Le Pen og Jordan Spardella fekk mest fylgi í fyrri umferð þingkosningana í gær. Flokkurinn hlaut 33%, nýtt bandalag vinstriflokka hlaut 28% og bandalag miðjuflokka sem Emmanuel Macron leiðir 20%. Það eru 577 sæti í neðri deild franska þingsins og þarf því 289 til þess að fá hreinan meirihluta. Samkvæmt spám fær þjóðfylkingin allt frá 260 upp í 310 sæti sem töluverð fjölgun frá þeim 88 sem flokkurinn hefur nú. Kosið í 577 einmenningskjördæmum og í fyrri umferð kosninganna í gær fékkst loka niðurstaða í 76 kjördæmum þar sem einn frambjóðandi fekk yfir 50% atkvæða. Þannig þjóðfylkingin þegar búin að tryggja sér 39 þingmenn. NFP bandalag vinstriflokka 31 og miðjubandalag Macrons 2 og aðrir flokkar 4. Á sunnudag verður því kosið aftur í 501 kjördæmi. Leiðtogar flokkar til vinstri og miðju vilja koma í veg fyrir að þjóðfylkingin nái meiri hluta. Í sumum kjördæmum hefur frambjóðandi úr þeirra röðum stigið til hliðar til að auka líkur á að hafa betur gegn frambjóðanda þjóðfylkingarinnar. Á meðal helstu stefnumála Le Pen og Bardella hert innflytjendastefna. Það vakti heimsathygli þegar fyrirliði franska landsliðsins blandaði sér í kosningabaráttuna á dögunum. J'ai pas envie de représenter un pays qui correspond pas à mes valeurs, qui correspond pas à nos valeurs parce que je pense. Margir leikmenn Frakklands eru synir innflytjenda. Þjóðfylkingin kallar þau sem hafa tvöfaldan ríkisborgararétt hálfa ríkisborgara og vill meðal annars banna þau frá ákveðnum störfum og takmarka félagsþjónustu fyrir innflytjendur. Grindvíkingar segja erfitt að upplifa síendurtekið landris í nágrenni við bæinn. Bakslag segir einn, tvö skref aftur og bak segir annar. Land undir Svartsengi heldur áfram að rísa. Hraðað hefur á landrisinu síðan síðasta gosi lauk, sem var það fymta á sundhnúkskígaröðinni í þessari hrinu. Sérfræðingar veðurstofunar segja að gera meira ráð fyrir að nýtt kvikuinnskot og að eldgos verða á svipuðum slóðum á næstu vikum. En hvernig fyrir Grindvíkinga að heyra enn og aftur fréttir af landrisi í næsta nágrunni? Það bara rosalega erfitt. Maður alltaf að vonast til þess að þetta sé að klárast og verða búið en maður geti bara að fara að flýti aftur í bæinn. En svo þetta, þegar maður heyrir þetta, þá svona, fær maður svona smá svona bakslag. Venst einhver tímann að heyra þetta? Nei. Fréttastofa hitti nokkra grindvíkinga í dag sem voru að ganga frá húsum sínum til að afhenda fasteignafélaginu Þórkötlu. Ég held að þetta venjist ekki því leitum til að þetta er sí endurtekið. Ef við vissum það væri núna bara 4-5 ári í það minnstakosti, þá væri maður kannski rólegri yfir í. Maður alltaf að taka einhvern veginn eitt skrif áfram í bjarsýninni yfir því að fara tilbaka. Og svo kom einhver tvö skref tilbaka. Það einhver niður þannig. Kjartan segir að Grindvíkingar syrgi margir samfélagið í bænum. Hann að afhenda Þórkötlu hús foreldra sinna sem var upphaflega byggt sem viðlagasjóðshús eftir gosið í Vestmannaeyjum. Þaðan flúði fjölskyldan þegar Kjartan var 9 ára. Munurinn alltaf sá að við getum alltaf komið hérna í húsið til þess að hérna ganga frá svoleiðis. Í Vestmannaeyjum fór húsið hjá okkur undir hraun í mars, en þetta rosalega óþægilegt samt að þurfa að vera að fara í annarskipti. Þú finnur ekki fyrir áfallinu upp og nýtt einhvern veginn eða? Nei, en ég svolítið hrættur að eigi eftir að koma. Vegna þess að nú erum við að skila húsunum eins og hérna og maður hefur í rauninni ekki alveg tekið þetta áfall held ég ennþá. Kom alltaf svona smá skömmtum einhverjar tilfinningar og Já, það sem við kallar áfall, það kom alltaf reglulega, það bara allt í enn eitthvað sem maður bara brestur. Þó að séu liðin að eitthvað einhver 8 mánuður að þá er þetta samt ennþá að koma fram. Það alveg klárt.
Það verður enn erfiðar en áður að komast til heimilislæknis eftir að heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins boðaði að aðgengi að læknum yrði minnkað. Þetta mat formanns Læknafélags Íslands. Hún sagði í hádegisfréttum að fyrir væri mikil ásókn á læknavaktina sem á að sinna sjúklingum á kvöldin og helgar. Þar af nú þegar reynst erfitt að manna vaktir. Sigríður Dóra Magnúsdóttir forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins velkomin. Þú sagðir í fjölmiðlum í gær að það stæði ekki lengur til boða að fólk gæti komið við milli klukkan 4 og 6 og fengið ótakmarkaðan aðgang að læknum. Eru þið að draga úr þjónustu heilsugæslunar? Nei, þvert á móti, við viljum bæta hana. Það okkar markmið að bæta þjónustuna og efla og það gríðarleg eftirspurn eftir okkar þjónustu allan daginn og við urðum einhvern veginn að svara því. Þannig að við erum ekki að breyta reynu núna ef við höfum undanfarna mánuð eða ár. Við erum að skoða hvernig við getum aukið símaráðgjöf, aukið fræðslu. Þannig að tryggt fólki þá í rauninni betri þjónustu og tryggiði tíma að degi til. Því það okkar markmið að færa þessa miklu bráðaþjónustu sem var á kvöldin yfir á daginn og fólk fær þá bókaðan tíma eftir ráðgjöf og mat hjúkrunarfræðings og upplýsingamiðstöðinni. En nú kvartar fólk undan því að það sé eiginlega bara næstu því ómögulegt að koma að stað hjá heilsugæslulækni hjá höfuðborgarsvæðinu. Hvert á fólk að leita ef það bara veikt og þarf að koma strax til læknis? Endilega hringja í upplýsingasíman, í 17. síman eða fara á netspjall heilsuvöru. Svo náttúrulega gríðarlega upplýsingar líka á bara þekkingavef heilsuvöru, þar sem miklu upplýsingar þessar algengu pestir. En við veikindi sem fólk þar ráð, hringi upplýsingasíman og þar eru reyndir hjúkrunarfræðingar sem vinna eftir mjög ákveðnu skipulagi og þeir meta erindi og bóka á flestum stöðum eftir því sem þarf. Það er degi til sem miklu betra heldur en að hrúast inn á síðdegisvakt og í þeirri von að þú náir hitt á lækni. Ert þú sjálf sátti þá þjónustu sem þau eru það að veita? Við vildum sjá miklu fleira starfsfólk og miklu öflugri þjónustu en já, ég tel að við séum að gera eins vel og við mögulega getum en við erum líka alltaf að leita að leiða til að gera betur. Hvernig hægt að fjölga heimilislæknum bara þannig að þessi hægt auðveldar að komast í sambandi? Við þurfum að vera með aðlaðandi starfsumhverfi og það er allt. Það er vinnálagi, það er húsnæðið, það er verkefnin. Þannig að við þurfum að tryggja það að fólk, ungi læknar átti sig á því hvað þetta er skemmtilegt fag og skemmtilegt að vinna sem heimilislæknir og við þurfum að tryggja það að starfsumhverfi sé aðlaðandi og það gerum við með á svo margvíslega vegu. Akkurat. Takk fyrir kominu hingað í myndir, Sigríður Dóra. Langþráður draumur Heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands rættist í dag þegar skrifað var undir samning nýtt hús fyrir sviðið. Stefnt hefur verið að því að koma heilbrigðisvísindagreinum undir sama þak í aldarfjórðung. Háskóla iðnaðar og nýsköpunarráðherra, fulltrúar Háskóla Íslands og ÞG verktakar undirrituðu samning uppsteypu og frágang á nýju húsi Heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands í dag. Húsið á að rísa á landspítaralóðinni austan við Læknagarð en byggingarinnar hefur verið beðið í aldarfjórðung. Verkefni full fjármagnað en húsið mun sameina nema í heilbrigðisvísindum undir einu þaki. Þetta mun hafa þá þýðingu og okkur mun takast að fjölga nemendum sem teknir eru inn í ýmsa greinar heilbrigðisvísindasviðs sem og alla greinarnar komast undir sama þak sem skiptir þau þetta miklu máli í svona þverfaglegri nálgun og eflingu háskólastarfs á Íslandi. Með þessu móti þá fáum við miklu meiri samþættingu í starfi Háskóla Íslands og líka efla þverfræðilegar kennsluaðferðir og þess háttar þannig að við getum sagt að mismunandi stéttir innan heilbrigðisgeirans þær líka hittast fyrr með því að vinna hér saman. Og það hefur verið lengi beðið eftir þessu húsi, eða það ekki? Þeir eru búin að vera að bíða í aldarfjórðung? Jó, það var byrjað að ræða þetta í kringum aldamót, svo að þetta hefur svona tekið sinn tíma. En við skulum ekki vera að hugsa það. Þetta að gerast og við miðum við að byggingin verði tilbúin til notkunar 2028. Að minnsta kosti sjö manns fórust í flóðum og óveðri í Frakklandi og Sviss helgina. Náttúruöflin hafa víðarlátið fyrir sér finna og fellibylurinn Beryl geisar á Karíbahafi. Viðvaranir voru gefnar út á Barbados, Santi Lúcíu, Santi Vincent og Grenadínum vegna Beryl sem varð fjögurastega fellibylur í dag. Því spáð að eftir viðkomu á Barbados haldan til Jamaica. Þá dregur úr mætti hans miðja viku þegar hann nálgast Mexíkó. Wherever you have a hurricane of that type, a major hurricane of this type, cars become missiles, you know, they lift,
they're lifted up and blown into buildings, you know, and tossed around. Fjórir fórust í flóðum og aurskriðum í Sviss helgina. Í suður Sviss og norður Ítalíu voru nokkur hundruð manns flutt á brott með þyrlum. Byrjað var að hreinsa eftir hamfarirnar í Sviss í dag. Þar flætti inn í kjallara yfir lestateina og vegi. Ça veut dire la sécurité des personnes civiles, mais aussi des soldats qui viennent soutenir, qui viennent aider. Maintenant, tout est préparé et ils vont arriver cet après-midi. Þá létust þrír í opa héraði í norðurhluta Frakklands þegar 5 metra hátt tré fjall á bíl. Töluverða skemmtir urðu einnig í flóðum í austurhluta Tékklands helgina. Ekki hafa borist fréttir slys á fólki þar. Það víðar sem veðrið hefur sett strik í reikningin. Tónlistarhátíðin í Hróarskeldu þessa dagana haldin í Danmörku í 52. sinn. Hátíðargestir reyna að halda í góðaskapi þrátt fyrir grenjandi reikningu. Jeg tænker det med at holde humøret op. Vi kan ikke ændre på vejret, så det er her. Hátíðarsvæðið var opnað á laugardag og hátíðinni líkur viku síðar eða á laugardaginn kemur. Hinga til hefur veðrið ekki verið með besta móti. Ja, det er noget lort. Anden dagen. Det er ærgerligt selvfølgelig. Man har glædet sig til at komme ned, og nu var vejret også ret godt i går. Så det er ærgerligt, det er blevet sådan her i dag. Jeg tænker, det er rigtig skidt, og vi har våde teltet alle sammen og været på jagt efter præsendinger, men de har fuldstændig udsolgt i spidersport, så det er godt med et vådt telt og vådt tøj. Så. Og hvordan er I forberedt på det? Det er vi ikke. Nogle af pigerne er, kan I se. Der er lidt regnslag rundt omkring. Jeg har været så smart at tage en læderjakke på, jeg ved ikke lige helt. Búist er við að 130.000 mæti á Hróarskelduhátíðina í ár og samkvæmt veðurspám á ekki að rigna allan tíman heldur fá gestir sólarglætu inn á milli. Nýr biskup Íslands, Guðrún Karls Helgudóttir, tók formlega við störfum í dag. Fleira nýtt á biskupstofu því verið að færa skrifstofunum set í Borgartún þar sem starfsfólk óðum að taka upp úr kössum. Þannig fólk bara svona að byrja að koma sér fyrir og finna... staði fyrir allt sem er til og okkur sjálf. En segðu mér hérna, hver eru svona fyrstu verkefninu? Nú verður þú formulega sett í embætti eða tekur við í haust. Hvað eru svona fyrsta sem að gerir? Ég tók við í dag en verð við í haust. Já. Og þetta í fyrsta sinn sem að fyrirkomulega með þessum hætti, þannig þetta svolítið óvenjulegt. Og þetta þýðir einu verið það þar sem ég get gert allt núna nema að vía presta og mögulega vía kirkjur og þess áttar. En annað get ég vel gert. Ég að setja mig inn í öll starfsmannamál, það eru allskins nefndir og ráð og hópar og heitt og þetta. Og svo eitt að verkefna núna, það að ákveða hvenar og hvar ég verð með skrifstofu á landsbyðinni í vetur. Því ég ætla að vera eina viku í hverjum landshluta með skrifstofu biskups í vetur. Áttu einhver svona eitt heilræði fyrir þá sem í þjóðkirkjunu fyrir sumarið? Fyrir sumarið, að njóta, hlaða batteríin og gera það sem okkur langar til. Njóta þess að vera til og ekki nú verra ef að guði með því fyrr. Sjálf tók Guðrún 10 daga frí í júní og þá sem sóknaprestur í Grafarvogssókn en hún kvaddi söfnuð sinni í Grafarvogskirkju í gær. En ég að fara í burtu bara núna í viku, alveg. Já. Kúplum út úr öllu, það verður mjög gott. Já. Það þurfum allir að gera það. En svo ég svo spennt. Það er svo margt sem langar að gera. Það vakti athygli þegar Ariel, 11 vikna hvolpur, var skilin eftir á bílastæði í Pembrokeskýri í suðvesturhluta Wales í október. Þökk sé góðhjörtuðum hundavinum hefur hún öðlast nýtt líf og eignast gott heimili. Ariel fæddist með 2 auka afturfætur sem voru vafðir saman þannig að þeir myndu á sporða á hafmeyju og var hún því nefnd eftir aðalpersónunni einni vinsælu Disneymyndum litlu hafmeyjuna. Þökk sé framlegum hundavina víðaveröld komst Ariel í aðgerð þar sem aukafæturnir voru fjarlægðir. She is an amazing story and it's definitely inspiring to a lot of people. And she is definitely an icebreaker for people who are very nervous to come onto the boat trips who might not be able to sort of make conversation with us. Og nú hefur Ariel eignast nýtt heimili og kannski viðeigandi að það sé rétt við sjóin. It's true she wouldn't have had the operation that she got without the public putting the money up for her and you know possibly wouldn't be here today so
We've got a fighting fit dog and she's got a little bit of physio left to go. But other than that, she's just continually happy, isn't she? She is always so happy. She's been paddleboarding, swimming, surfing, yeah, and she's been on top of the Pacellis. We just wanted to be with us to enjoy everything that we do. Við höldum okkur í dýraríkinu því 100 hestamanna og enn fleiri ferfætlingar sama komin í Víðidal við Elliðár. Þar hófst landsmót hestamanna í dag. Hestamannafélögin Sprettur og Fákur eru mótsaldarar. Og Þórdís Arnljóðsdóttir, fréttamaður, þú ert í Víðidal. Já, og hér stendur keppni yfir ennþá þótt klukkan sé að verða 10 og það byrjar hérna klukkan 8 á mótnana og nú unga fólkið að sína hesta sína, glæsilegt ungt fólk, en bara svo ég bæti við að spyrji, vitið hvað mörg kross á Íslandi? Hagstofan var með tölur, nýjustu tölur í dag og þau eru hvað, 60.000 eða eitthvað slíkt og þau eru flest á Norðurlandi vestra. Þau komu ekki öll hingað, við vorum með smá vitlaus áðan, það eru 1.000 hestar hérna en það verða líklega hvað 8.000 gestir hérna. Já, við búumst við alltaf 8.000 gestum, mögulega meira. Þetta fer svolítið, þannig að við verum að halda úti við bara Íslandi og spila veðrið svolítið inn í. Það smá úði, en þetta allt í lagi? Þetta allt í lagi. Það, við hestamenn erum svo vuna að vera úti, okkur finnst það bara notalegt. Það hlýtt og notalegt logn hérna í Víðidalnum. En sko, dagskrá bara alla daga meir en hálfan sólarhringin? Já, þetta eru svolítið langi dagar, sérstaklega þessi fyrstu dagar. En mikið að vera. Við erum búin að fá það bil 300 hrossina í braut og knapa þeirra. Kimbótarhrossin líka það bil 60, þannig að það eru sýningar kimbótarhrossa líka. Og við erum bara, þetta ein veisla fyrir okkur hestamenn. Það fullt af hjólísum hérna líka og svo að slá upp já, svona eins konar hvað, sveitaböllum, marga dæru eða hvað. Já, okkur hefur alveg náðst að skapa svolítið svona tjaldsvæðastemmingu þó við séum hérna í höfuborginni. Og bara höfum ótrúlega gaman að því. Félagsmenn hópa sér saman og hittast á tjaldsvæðinu og grilla og hafa gaman. Og svo auðvitað þegar líður á helginni, þá verða hér landsins bara þekktustu skemmtikraftar og tónlistamenn með lifandi sjó í reiðhöllinni. Og landsins flottustu knapar og fákar. Heldur betur. Þetta algjör veistla. Við skemmtum okkur hérna á 2 ára fresti og höfum bara virkilega gaman. Skulum vona að veðurguðunni verður með ykkur, ekki svona eins og í Hróaskeldu í Danmörku, en hér verður setningarhátíð á fimmtudaginn og svo verður lokadagurinn þar sem að aðal verða kringdir á sunnudaginn. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljóðsdóttir, og þá skulum við heyra hvernig viðrar á hesta og menn land allt núna næstu daga. Það úrkomusvæði kemur inn á land í fyrramálið með rigningu sunnan og vestanlands, en lengst af þurft og bjart norðaustan til á landinu. Heiti 9-20 stig, hlýjast á norðaustur og austurlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Heimsmetið í 400 metra grindahlaupi kvenna féll á bandaríska úrtöku mótinu í frjálsíþróttum í gærkvöld. Það var hart barist í leikjum dagsins í 16 liða úrslitum EM í fótbolta. Liðin tóku ekki miklar áhættur. Og svo er það Frakklands hjólreiðarnar ásamt fleiru í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Fylgi flokkana á talsverðri hreyfingu samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Samfylkingin og Framsókn hafa tapað fylgi en Viðreisn og flokkur fólksins bæta við sig. Mið- og vinstri flokkarnir í Frakklandi ætla að taka höndum saman til að koma í veg fyrir að þjóðfylkingin, harðlínuflokkur Marine Le Pen, fái hreinan meirihluta á þingi. Búist við að seinni umferð kosninganna verði spennuþrungin. Maður sem flýr heimili sitt í annað sinn vegna jarðhræringa segir að áfallið eigi líklega eftir að koma fram þótt eitthvað bresti annað slagið. Fréttir af endurteknu landrisi venjist ekki. Nýr biskup Íslands kom til starfa í dag, það svo margt sem við langar að gera, segir hún, en ætlar þó að gæta þess líka hlaða batteríin í sumar og mælir með að fólk njóti þess að vera til. Tíkin Ariel fætist með 6 lappir og var skilin eftir á bílastæði þegar hún var hvolpur. Ariel hefur nú öðlast nýtt líf, þökk sé góðhjörtuðum hundavinn. Næstu fréttir verði útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á rúf appið. Þessum fréttatími lokið, verið sæll.